yosai, unsai, sadonan selesai itu. Selamat basobok balik yosai yo, selamat basobok balik. Jo kamin galau, kaba minang garah lapau yosai yo. Tapi dulu ambo mohon maaf yosai yo. Dan kali kini saya nang kamin galau akan mengadukan acara membaca kaba yosai yo. Kaba aku kini kaba minang yo, membaca kaba awak yo. Selamat mendengarkan saya. Nang kaba kini berjudul Angku Kapalo Sitalang. Selamat mendengarkan, semoga bermanfaat dia saya. Nampak kata orang, dak guna di randang kacang, elok diwok sambalado. Dak guna di rantang panjang, elok diambil sado nambah guna ya saya. Ambil saya sado nambah guna ya. Selamat mendengarkan kaba Angku Kapalo Sitalang. Di mabuk cinta, di Allah kaba tentang itu sungguh baralah sinanju alianyo kapado surang perempuan. Iyo di dalam nagari itu juo dan sumange kampuang padang alai. Si sayang garan namonyo, suami bernama si Sumat nan bagala Datuk Marajo. Kunun si sayang nantun rancak nan bukan alang-alang mukonyo bak bulan penuh bulu mato bak samui bair yang cali mamutih rangkai hati mului manih kucindam murah. Awak rancak baso katuju pandai babawu samo gadang tahu diadat do agamo. Urang kampuang sayang sadonyo. Kok tidak karena rano romanyo dek budi bayi baso tadayo juo. Lorong kapado orang kayo basa dek karano bamain tiok hari basuo jo si sayang di tengah jalan. Dek hati palingan setan naracu palingan bungka. Hati baku tuak mato basetan baru tapak si sayang nantun tasiro darah di dado. Kagecak iman rangkayo basa. Kunun rangkayo basa sasudah basuo nantun hati nanindak sanang lai kacau pikiran masuk itu bajalan tatagun-tagun di ma duduk indak sanang di ma tagak di sinan banego. Agak-agak raso kayo kiro-kiro raso mungkin iyo bak bunyi pantun urang. Kali-kali di malako hinggo derantiang batang pulai takili iman nan cilako bake si sayang padang alai. Apo badan tuang tengah malam tabiang naruntua di sigiran. Apo katenggang buruang malam sangka dihuni katitiran. Lah tibo di rumah mandekan dong taris sekali ke dalam bilik diampehkan badan ke kasur gadang di piciang mato nang kadu tapak kelipakok jo tapak tangan. Batambah membayang si sayang sinan batambah mabuk perhatian batambah sansai kiro-kiro. Lalu dicari aka jo kelaka nan mukasih ka disampaikan ju rintang bapikir-pikir ju hari lah malam hanyolai. Takana bana maso itu dikana ilimu kasadonyo iyo ilimu pitunang jo pakasih sarato pitanggang jo palalai. Turunlah nago dari hulu malimbau air dalam dubuk siang di mabuk hati ridu malam bahati mabuk. Bakasih si sayang bake ambo lenggang biduk lenggang lapapan lenggang katangah katapikan tanggang duduk tanggang lah malam barakai aku muliakan pitua guru. Lah sudah ilimu dibaca lah dikana pitua guru de urang kayo basa. Takkan tuak mato maso itu lalu garan hanyolai namun di malam semalam nantun menjadi buah mimpi jorasian. Di hari barisuanyo, sadangnya bunta bayang-bayang, sadangnya linduang sadiguri, sedang cacau ragi kain de urang rangkayo basa bajalan masuk kampung. Iyo ke dalam kampung padang alai. Muka sui anda mencari si sayang nak mengecek agak sapatah kok basuo samo sorang. Tak kalau turun dari janjang lah dibaca doa pamanih-manih keluar joka dalam nak elok dipandang dek si sayang. Minyakku si sayang labih ku tanak ka ampek baleh dudukku lagi tapi lihat tagak seperti bulan ampek baleh. Mandaki bukit manjarumun marapek sayok layang-layang salangkah aku keturun ke langit sampai membayang.
Sika duduk jo lakai kanji palik Tanjung baliku tagak aku lagi tapuji berkat fitwah dari guru. Dek rangkayo basa langka elok talangkakan lai basuo si sayang di tengah jalan. Inyo bajalan surang sajo lalu bakato masuk itu. Oi sayang joden di adik ilmu apo nan adik pakai hati denai lama bu tak batamu. Siang di mabuk angan-angan malam di mabuk kiro-kiro lalu nan indak takalokkan kasih tadorong baki adik. Ramu rasu perhatian baru menampak roman adik bakucak iman denai ketujuannya. Guyah rasunyo pasandian kasih menjadi darah daging tak dapat dipisahkan lain. Antah kok nyawa kamalayang iyo bana bak pantun urang. Padang panjang di lingkuang bukit di lingkuang kayu aru kasih sayang bukan sedikit sebanyak rambi di kapalu. Bidu abanamu karang alai surang di haluan di kamudi babueh aye di lawitan di dalam kampung tujuh alai adik surang tupahan hati nan lain boleh denai haramkan. Apo ditanam di halaman bungo kujarat kambang patang adik denai sangko kepaminan nati rusuh badan binasu. Sila sia di tengah padang diambil sasadah jo tempuknyo kasih tadorong kasih sayang siang malam di mabuknyo. Tadorong gajah sinuri turik lapan dan ka ureknyo tadorong langkah dan bau suri tadorong kasih apo ubeknyo. Pariaman maulak karang bau biduk pakai lalai angan-angan kabake adik surang sapantun utang tak babayi. Rumpui banamu rumpui rantai mati dipadui akakun dua kasih dunia kau indak sampai menangi mai dalam kubur. Lorong kapado si sayang urang namasak pengajaran hati nyuluruh imannya taguh basu baik pahamnya hari tahu martabat perempuan tak namuh cando bacando lalu menyawek masuk itu. Manolah tuanku urang kayo basa danga dek tuan elok-elok. Usah tuan salah tarimu tidaklah patut tuan baitu ambukan dalam tangan urang. Ambu balaki basuami sebuah lai denai katokan. Pituah dek urang tu tinggi bangso dek babudi rendah bangso dek parangai. Di dunia dipenang hinu di akhirat ala wa alam apo katenggang badan deneng. Kok denai turikan mana bacarai denai basuami ba apo lagaran kece urang ba lagaran gunjiang urang mengatakan denai tak ba iman tidak ba malu dalam hati tidak basopan tidak batarati. Tengahlah malah denai katakan bawa suri malah dan sasek buanglah malah pikiran nasalah pikirkan mulai jo manfaat kanalah Tuhan jo junjungan mengucap di dalam hati nak jandape digaro setan boleh nak dapat bananan luri. Sebuah lai denai katakan lalamu bana awak mengecek alasanlah cando dipandang urang serong angku dilihat urang lalu dibuatnya asuang pitanah tak jadi bantah jokalai carainan indak bakaranu. Sirawi bari bahulu paukia surau di barangan diam ledawi lah dahulu sablamu samaso pulau balarangan. Koto sabak mahaduk tiku mahaduk koto setengah sadang indak sabada dulu nantikan saja gara Allah. Lorong kapado orang kayo basa tamanuang inyo menangakan tapacak paluh dikan yang indak tentu kadisabik lain. Allah bajalan hanyo lai surang kamudi surang kahilie de urang rangkayo basa hati nan indak senang lai sampai di rumah. Mandeh kanduang duduk banawanuang tagak mabego iyo bak pantun urang. Urang namuh sapata kato urang anggan saribu dayo. Lah sehari dua hari rentang bamanuang juo mencari tenggang jokalaka mencari dayo upayo sambil banyanyi ketek sambil papatun pantun surang. Sajak bakutang batarawang bagawang pulo di dadonyo elok nan hitam tapek sayang nan kunyang banyak bicara. Mangkudu di balik janjang ditabang nak urang Tanjung Barula awak rindu urang tak sayang apu kadayu badan awak.
Apo nanarum di kapalo bungo culan di dalam sanggu. Apo manangguang nan bak nangko elok manangguang azab kubur. Sampai sepekan dua pekan banyaklah ilmu nan dibaca. Ilmu parindu jo pakasih ilmu pitandang jo kubaji boleh nak tumbuh bantah jo kalai sampai bacarai inyo badu. Itulah niat rangkayo basa. Allah Ta'ala kayo sungguh lorong kepada orang nan indah basalah sebanyak itu ilmu dilapekan, sebanyak itu manto dibacakan, sebuah pun tidak berlaku. Usah bacarai bertambah elok nan lai. Tidak basilang basilisir, tidak nyoba mantah balaki bini. Bakasih sayang malah balabih. Dia orang rangkayo basa segala ilmu Allah dicuba sebuah pun tidak mampu. Bertambah mabuk perhatian, bertambah rumi kira-kira. Kok suri badan lama lu ditampuh jalan bapaga, timbullah pikiran nan sasik. Didayo setan jo ibili lah salah niat masuk itu. Anda dibunuh si Samad Nambagala Datuk Marajo ialah suami dek si sayang. Ambil batuang 3 kaki sakuduang ambil kabuayan padu manangguang bacinto hati elok iduit manangguang parasayan. Sakuduang diambil kabuayan dibari babingkai timba tapi padu manangguang mambakian elok bacarai jonagari. Tidak nyoba fikir panjang lai alah putus tekad di hatinyo biarlah hilang biarlah tak bilang lalu dicari palangkan langkah nan elok kutikonyo lalu berjalan hanyo lai. Lah kira-kira pukul 9 malam turunlah dari rumah mandenyo lah dibawa satu jo palokok dibawa pisau rencong Aceh dinanti di tengah jalan sambil aduk ke dalam samak. Dilapik pandang hilir mudia tidaklah lama antaronyo kunun dek si Samad Datuk Marajo langkah malang masuk nantun palangkan buruk terlangkahkan. Lalulah inyo tentang itu baru lalu palokok tibu inyo tatungkuik tatilantang rabah inyo di tengah jalan. Sarupo caciang kanai pangku tak pakai sekali lalu indak babunyi lai, tidak mengaduh kesakitan. Lorong de orang rangkayo basa disangko nyogaran alamati bajalan inyo masuk itu tidak menampuh jalan gadang menampuh sawah je pamatang. Boleh nak jan basuo jo urang. Sadang bajalan bapikir juo kerana nan salah nan tak berbuik urang tak salah dianiayo. Kok siang barisu hari taulah urang kasadonyo iolah Datuk Marajo nan mati. Mati dek kanai rokok kok basuo pakai di kepala kok tahu pangulu jodu balang tentu beliau angku kepala kok dapek sasi jo katarangan nan baso ambo nama muduh. Tentu sansaro badan diri, tentu ambo ditangkok pangulu jodoh balang dikirim ke lubuk basong. Iyo kakan tua tuan kamban dua, taranglah denai kini hukum sebab memunuh orang lah namonyo. Entah dibuang jauh-jauh mungkin digantung tinggi-tinggi, entah dipancuang hidup-hidup sebab dek gadang kesalahan elok denai bajalan kini-kini sabalun orang tahu angko. Kan iyo masuk itu de orang kayo basa lalu berjalan hanyo lai hari nan sedang tengah malam ditampuh labuh nalangang menampuh hutan rimbo rayu. Menampuh tanjung nan baliku sungguh pun sunyi nampak kian tidaklah menaruh takui juganta. Namun di malam semalam tu banyaklah bukit nan tadaki, banyaklah lurah taturuni, banyaklah kampung talampaui. Alah siang candonyo hari lah jauh kampung ditinggalkan dek lamo rago di jalan banyak nagari nan tertampuh banyaklah pasar tampek singgah dah tiba di medan tanah Delhi. Alah sehari 2 hari inyo tinggal di sinan lalu dicari karajo makan gaji untuk balanjo tiap hari. Untuk nafkah badan diri selama lambek nambakian dek pandai babahu samo gadang sayanglah kawan samo gadang induk samang baitu pulo. Allah Ta'ala kayo sungguh rasaki murah selalu indak inyo manaruh kekurangan lah senang rasonyo dalam hati.
Kabar baralih hanyo lai. Alihnyo kapado Datuk Marajo tidaklah lamo antaronyo alasanang sakit kane tokok dibuka matu dinyalangkan dilihat hilir jumudik tidaklah ada orang nan tapak. Diancur tagak masa itu dicuba berjalan basi lambek berjalan pulang ke rumah bininyo. Iyo ke rumah si sayang. Koknyo Datuk Marajo usaha luko gurih pun tidur. Tidak inyo ngilu dan panian tidak tahu orang di kampung inyo pun tidak mengabarkan.